Айар тыл аҕата, саха бастакы суруйааччыта, саха олоҕун чинчиһитэ Алексей Елисеевич Кулаковскай, Өксөкүлээх Өлөксөй, 1921, 1922 сылларга Томпо оройуонугар Саһыл нэһилиэгэр кыстаабыт. Ол сыл аан бастаан Эбэ алааһыгар үөрэҕи саҕалаабыта. Дьэ, онтон ыла үөрэҕирии бу биһиги сирбитигэр Саһыл нэһилиэгэр саҕаламмыта. Ытык Таатта сирэ дорҕоонноох дорооботугар эппиэттээн, Өксөкүлээх Өлөксөй 145 сааһыгар анаммыт ааҕыы күрэҕэр кыттарга сананан, «Өрүс бэлэхтэрэ» диэн 1912 сыллаахха суруллубут поэматыттан быһа тардан Томпо сирин өрүстэрин хоһуйбутун ааҕабын. Аан маҥнайгы кыыһым, аҕыс балыс курдук санаспыт, аан дайдыга аатырбыт, ааттаах Аллан Хатыҥ диэн баара. Ол кыыс 90 дохсун уоллаах, 80 адьырҕа кыыстаах, 7 тыһыынча дьигискэн сиэннээх этэ. Тохтоло суох сүүрүктээх, тымныы тыыннаах, тыымах үрэх Тыра Хатыҥ диэн. Халыҥ таас хайалардаах, хааннаах дьааҥнаах, халыҥ үрэх Хаандыга Хатыҥ диэн. Тайалҕаннаах хайалардаах, тайах кыыллардаах, талыы үрэх Тандагы Хатыҥ диэн. Ахса суох салаалардаах, аймааһыннаах уулардаах, ааттаах үрэх Аллаах Хатыҥ диэн. Баабырап аллардаах, бааһынай дьоннордоох, бастыҥ үрэх Майыыдаах Хатыҥ диэн. Уһуу бултаах, умсуук көтөрдөөх, уйусхан балыктаах, уһун толоҕойдоох, улуу үрэх Уһуйдаама хотун диэн. Киһи-киһи кэрэхсээбит, киргиллээх киискэһиилээх, силигилээбит үрэх киэн силигил хатыҥ диэн. Улуус, улуус умсугуйбут уһун сурахтаах, улуу саарба уруйдаах, умсулҕаннаах үрэх Учур хотун диэн.